Brownie ba? Brownie. Buhon dyan mo ba? Ang makitaan niya, ang katungkuhan, dagko na ko, no? Yung ambakan man, no? Oh? Wapang italon si Brownie, oh? Brownie! Brownie! Dito pinipon. Ha? Dito pinipon. Dito, mag-ipon, pero nakawa naman siya, nabulhog naman siya. Gawa na ni siguro. May hika pa. Lugin na siya. Kini si Brownie, guys. Apo nila yung talent, guys. Bulatay ni siya gispat, guys. Suga sa ispat, basta nalang mugunit, di ba, Brownie? Oh, tinunod no, bulatay siya, no. Inana, nakahod si Brownie. Brownie, meet Brownie. Oh, Brownie. Oh, Brownie. Brownie. Oh. Brownie. Oh. Ay, Brownie. Oh. Ano talent ni Brownie ba? Brownie. Oh. Pwede na ka sa kwan. Pilipinas Got Talent ani. Got Talent. Oh, meet Brownie. Oh. Oh, dali na po. Kaboy. Brownie. Ay. Brownie.